Tutorial de cómo hacer un cohete y un avión con pistón adhesivo, pistón y observador. Después slime y una mechera. Primero subes un bloque de alto y pon dos bloques así. Después dos observadores observando para abajo, pistón normal, cuadro para arriba, hay cuatro para arriba, quitan tres, observador y pistón pegajoso, rompen y suben, ponen dos aquí, una losa de piedra de adoquín aquí y dos acá, ponen aquí y prenden fuego y ponenlo aquí y pueden subir. Y si no ven, de un lado pongo una luz. Wow, no me... dos luces. Así. Así, amigos. Y así pueden ir al espacio. Miren cómo sube, amigos. ¿Y para qué es esto? Para subir. Estamos saliendo de la tierra. Estamos en la tierra. Saliendo de la tierra. ¿Y se dieron cuenta que Minecraft es circular en el de la tierra? Y si yo pongo los bloques bajan. Y cuando va a llegar un momento que sí, quien rompa este bloque, ay no, mano, lo dañé poniendo. Suba. ¿Por qué funciona esto? Porque este lo empuja, esto te lo empuja, como no son pegajosos, no lo traen. Y como el pegajoso atrae esto y lo trae. Ay, ya salí. Soy yo que se sube. Y parpadea por esto. Y si quieren rebotar, 82. Bom. Aquí se ven. Y amigos, pueden hacer un elevador también. Aquí es el final. ¿Tú qué haces ahí? El final porque este es más que yo no puedo poner bloques. Puedo poner bloques para acá, pero la luz no alumbra. Belleza, la luz no alumbra. La luz no alumbra. La luz no alumbra. Se apagó el foco. Bueno, este video se ha acabado.